bata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Maddo mauliate mahamu di amai, na mga rorohita siyan gonggoman ni haholomon, jala na pausaton hita tubagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana. Haleluya. Tuhan debata, ama namin na di manua gijang, di papatar hodo diri marhite-hite hatami, naong doho dohami di halomohon rohamar hite sian panesami di dosa nami, atong papatar madirim tu rohanami, asa hutadahami ho, jala asa hutangihon hami suara ni anakmu, jala asa hujalo hami ton di parbadia marhite-hite anak hakolongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari de mahita.